Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws nyob rau saum YouTube yom. Peb yeej paub lawm hais tias lub sij hawm no mas peb txhua tus nyiam mus rau saum YouTube. Yog li ntawd hnub no kuv kuj yuav los qhia ib hauv tshuaj yog hauv tshuaj qab los na. Ib yog cov me nyuam yaus tsis nyiam noj mov. Qhov ob kuj yog cov laus laus es lawv tsis xav noj mov lawm. Qhov peb kuj pab tau lub zog txiv neej. Qhov plaub kuj pab tau lub zog poj niam. Es kuv yuav los qhia rau peb sawv daws ua. Hauv tshuaj no kuv yeej yog kawm saum xov tooj cua los yog saum YouTube, xyov yog kawm qhov twg los lawm tsis nco qab lawm. Tab sis mas peb yeej siv ua hauj lwm zoo kawg nkaus li na. Es kuv yuav muab los qhia rau sawv daws. Thaum peb kawm saud los lawv yeej qhia dawb xwb, lawv yeej hais tias kom coj mus qhia dawb pub rau sawv daws. Yog li ntawd kuv yeej siv rau kuv niam es yeej zoo kawg rau kuv niam. Yog li ntawd kuv niam twb muaj 81 xyoo lawm, tej thaum nws nroo hais tias nws tsis xav noj mov no ces yus muab ua rau nws noj tas ces nws cia li qab qab los noj mov lawm, es koj muab mov ntau npaum twg los nws kuj noj tau lawm. Es yog li ntawd kuv thiaj yuav los muab qhia rau sawv daws. Es los peb sawv daws mus kawm hauv tshuaj no na. Hauv tshuaj ntawm no no ces kuv siv ib lub txiv tsawb no. Yog tias nej yuav tau lub ntsuab ntsuab los haj yam zoo na. Ho yog tias ho tsis muaj lub ntsuab lawm no ces kuv lub no daj zog lawm, tab sis yog tau lub ntsuab mas haj yam zoo os. Ces thaum nej tau lub txiv tsawb li no lawm no ces nej muab lub txiv tsawb hlais qhov pem no pov tseg. Muab hlais qhov nram no pov tseg. Ces lub txiv tsawb ces kuv twb muab ntxuav huv huv na. Ces yog tej qho dub no ces kuv muab hlais pov tseg os. Ces thaum kuv muab hlais no tas lawm no ces kuv cia li muab nws hlais tsuag tsuag no xwb. Qaib los tau, kuv yeej siv nqaij qaib ntau xwb rau qhov cov laus thiab me nyuam yaus mas lawv tsis tshua nyiam noj nqaij npua. Es kuv yeej siv nqaij qaib xwb. Ces cov nqaij ces nej muab hlais tsuag tsuag li no los yog muab tsuav tsuag tsuag. Kuv ua rau cov laus noj ces kuv muab tsuav, muab tsuav tsuag tsuag li no kom mos mos. Muab tsuav tsuag tsuag no kom mos mos li no ces kuv twb rau lauj kaub tiav os, ces kuv yuav coj mus hau os. Kuv muab hau rau hauv no na. Muab rau hau rau hauv no. Cov txiv tsawb no ces ib pliag xwb nws twb muag thiab. Tso qhov cub kom loj me ntsis rau. Ces nej txhob tso kua ntau ntau heev thiab os, yog tias nej tsis xav haus kua ntau ntau na. Ces kuv muab cov txiv tsawb no hau ib pliag kom nws muag muag ces kuv mam li tso cov nqaij rau, kom cov nqaij siav kiag xwb ces noj lawm os. Ces kuv muab cuaj lub hwj txob na. Ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj lub hwj txob tso kiag kheej kheej rau xwb os. Ces kuv tso ob tug tauj dub rau thiab os, ob yav tauj dub rau thiab os. Ces tso me me aiv ntsev rau thiab os, kom qab ntsev me ntsis thiab os. Ces muab nws hau li 15 nas this tej los yog 20 nas this los yeej tau tsis ua cas. Muab nws hau kom nws muag muag ces mam muab cov nqaij coj los tso rau. Tsuav nqaij ces nej muab tsuav tau mos mos lawm, tsuav tau mos mos li no na. Ces kuv mam li muab cov nqaij coj los hau rau. Ces nej cia nws npau npau li 10 tawm nas this kom cov nqaij siav xwb ces noj tau lawm. Ces pab rau cov me nyuam uas me me es lawv tsis xav noj mov li na, es koj muab rau lawv noj ces haus cov kua ntawd ib ob zaug ces lawv cia li nyiam nyiam noj mov tuaj lawm. Ho cov laus laus li kuv niam lawv muaj 80 tawm xyoo ntawd los lawv tsis qab los noj los muab ua rau noj tas ces nws cia li xav noj mov lawm, koj muab mov ntau npaum twg los nws yeej noj li os. Ces tsis paub hais tias puas ntxim rau txhua tus, tab sis nws yeej ua hauj lwm rau kuv niam thiab kuv na, ok. Es cia li ntawd rau sawv daws, hauv tshuaj no tsis nco qab tias xyov yog kawm qhov twg los lawm, xyov yog saum xov tooj cua los xyov yog saum YouTube, tab sis nws yeej pab tau kuv zoo zoo na, es kuv thiaj li muab qhia rau nej, es kom nej coj mus xyaum ua es pab nej tus kheej, es seb puas pab tau nej os. Es kuv hais li ntawd rau peb sawv daws xwb yom. Es ntxiv no mus no ces hauv tshuaj qab los ces kuv muab los xaus li no na. Ces kuv yuav coj nej, peb yuav mus kawm ib hauv tshuaj, yog hauv tshuaj qhov muag hlav. Thaum koj lub qhov muag hlav liab ploog lawm mas koj tsis tshua pom kev os. Mas kuv tsis paub tias lwm tus puas ua li ntawd, tab sis kuv niam mas feem ntau mas nws pheej lub niag qhov muag pheej liab ploog na. Ces nws thaum twg ua ntawd ces nws pheej tsis tshua pom kev thiab nws pheej nyob tsis zoo. Ces kuv yuav coj nej os, peb yuav mus de ib hauv tshuaj. Peb mus de hauv tshuaj nyob rau nraum zoov na. Es kuv coj nej peb mus de hauv tshuaj nyob nraum zoov. De tus tshuaj na. Tus tshuaj no ces yog tus no na. Tus tshuaj yog tus no, tus no yog tus kuab ntshav ntswg na. Nej twb paub tias tus no tus kuab ntshav ntswg, ces yog thaum twg nej qhov ntswg los ntshav no ces nej muab coj los ntsaws qhov ntswg na. Ces tus no tus kuab ntshav ntswg os, ces kuv siv tus kuab ntshav ntswg ntawm no, tus kuab ntshav ntswg ntawm no, ces kuv de li peb plaub tug li no na. Ces tam sim no peb yuav mus de tus pawj qaib na. Tus pawj qaib yog tus ntawm no. Ces peb mus de tau ob peb tug pawj qaib li no. Ces peb muab ob peb tug pawj qaib no thiab ob peb tug kuab ntshav ntswg ntawm no. Tam sim no ces kuv siv lub kaus poom no na. Lub kaus poom no yog lub kuv coj los rhaub hauv tshuaj ntshawb qhov muag. Ces nej nco ntsoov tias tus no yog tus pawj qaib na, tus pawj qaib peb rau rau qaib noj xwb. Ces tus no yog tus kuab ntshav ntswg os, tus neeg qhov ntswg los ntshav ces peb muab de los ntsaws os. Ces kuv muab tsaug zoo li no. Ces tsaug tau li no ces kuv muab tso lub kaus poom ntawm no. Muab tso rau hauv ces rau dej rau ces muab hau xwb os. No ces koj muab hau xwb os. Muab hau rau ntawm qhov cub no. Muab hau li no kom nws npau npau heev lauj, ib me pliag lauj no ces kuv muaj ib lub uas coj los ntshawb na, lub uas los ntshawb no ces kuv ua ib lub raj ntawv. Lub ntawm no na, lub ntawm no yog kuv lub raj ntawv uas kuv yuav ntshawb qhov muag. Kuv yuav muab ntshawb qhov muag. Ces lub sij hawm no ces yog tias cov dej npau npau na, ces kuv muab lub no coj los khwb rau kuv lub kaum poom na, khwb rau lub kaum poom, ces kom cov pa tuaj ntawm lub kaum poom tuaj rau ntawm yus lub qhov muag, ces kom thiaj li ntshawb rau yus lub qhov muag ces cov qhov muag plooj plooj xwb los nws yeej pab tau pom kev thiab, ho cov qhov muag liab ploog ntawd los nws yeej pab tau. Koj ntshawb li ob zaug los peb zaug, koj rhaub li ib kaum poom ntawd koj ntshawb li ob zaug peb zaug tej ntawd xwb ces koj lub qhov muag yeej cov liab liab ntawd yeej dawb tas na. Qhia li ntawd rau sawv daws. Es yog tias nej leej twg ho mob qhov muag liab los yog qhov muag liab ploog tej ntawd los nej ho mus muab ob tug ntawd coj los rhaub ua ke ces nej muab ntshawb nej lub qhov muag xwb, ces nej yuav pom kev tuaj no na. Kuv hais li ntawd rau nej xwb. Niam, cov niag txiv tsawb es kuv ua xyaw nqaij ntawd es koj noj tas puas pab koj qab los noj mov? Yeej pab kuv ntag os, kuv noj tas ces zoo li pheej xav xav noj mov no, noj zaub noj mov los yeej noj tas los pheej nqhis nqhis mov thiab nawb. Yeej pab kuv os. Yog li ntawd cov txiv tsawb xyaw nqaij ntawd yeej pab kuv niam lawm os. Ces ntxiv no mus peb mus tham txog cov tshuaj ntshawb qhov muag na, tus pawj qaib thiab tus kuab ntshav ntswg coj los rhaub ntshawb nws lub qhov muag thaum uas nws lub qhov muag hlav liab ploog ntawd. Es kuv muab ntshawb rau, ces kuv mus nug nws seb puas pab nws os. Ces cov ntshawb qhov muag ntawd puas pab koj thiab niam? Pab mas, kuv lub qhov muag twb liab ploog twb xav tsis pom kev no, muab ntshawb ob peb tag kis rau xwb ces kuv yeej muab saib iav ces dawb los, yeej dawb zus dawb zus ces peb hnub xwb ces yeej dawb kiag li os. Nws yeej pab tau kuv lub qhov muag zoo thiab nawb. Ok, yog ntawd ces yeej pab tau kuv niam os, tsis paub tias puas pab tau nej lwm tus. Tab sis mas ob hauv tshuaj no yeej pab tau kuv niam zoo na, kuv niam twb muaj 81 xyoos os, ces nws twb muaj 82 xyoos rau lub 6 hli no. Es los tham li ntawd qhia rau nej. Es yog tias nej leej twg ho muaj mob li kuv niam no los nej mus muab ob hauv tshuaj ntawd siv kom pab nej na, es kom nej noj qab nyob zoo os. Es kuv los ntsib nej li no xwb, peb mam li sib ntsib dua lwm zaus nawb, sawv daws nyob zoo os.